Bienvenidos una vez más a mi canal, mi nombre es Irian Mendoza y en el video de hoy les voy a hacer la revisión y el unboxing de otro teclado. En esta ocasión es un teclado de los fabricantes de ACO, es el ACO Neon 3061. Este teclado lo encuentran en la tienda de Banggood. No les puedo decir que se trata de un precio muy económico porque estamos hablando de un teclado mecánico, pero por lo que estuve investigando sobre los fabricantes de ACO, pues al parecer tienen una buena calidad en sus productos. De todas maneras voy a hacer la revisión justamente con ustedes. Por cierto, tarda aproximadamente 20 días en llegar. Estoy hablando de la distancia de China porque vienen de China hasta acá México. Así que voy a ir haciendo el unboxing y voy haciendo la revisión al mismo momento. Lo primero que es, pues obviamente la caja de color púrpura. Tiene unos colores muy llamativos. Igual ponen como que un poco brilloso la parte del dibujo del teclado y la marca, todo eso para que sea lindo ante el ojo humano. En la parte trasera tenemos básicamente las características de las cuales vamos a estar hablando durante el video de este teclado. Que por cierto, si ustedes son muy gamers y juegan con teclado, este admite la programación de macros de teclas completas, o se hace que puede ser configurado a su gusto para tener un poco de atajos, ya sea en los juegos, para algún programa que tengan por ahí rápido y cosas de ese estilo. En cuanto se abre la caja, lo primero que tenemos es esta cubierta antipolvo. No crean que es un plástico cualquiera. Creo que no hace falta dar una explicación amplia para esto, simplemente es para que no se meta el polvo entre las teclas. Luego pues tenemos aquí el teclado, pero antes voy a enseñarles lo que es el manual de usuario. Lo van a encontrar en dos idiomas, bien en chino y en inglés. Si entienden chino pues muy bien, si no, en esta parte les va a mostrar rápidamente como una tablita de las funciones que tiene ya prediseñadas el teclado. Este teclado que están viendo como lo saco de su pequeña envoltura es un teclado de 60%, lo cual lo hace un teclado muy compacto. Puede ser llevado a cualquier parte donde ustedes gustan y deseen llevarlo. En esta parte, como pueden ver, ya no tiene las teclas de arriba, abajo, izquierda, derecha, sino que ahora se ocupa la W, A, S, D, que pues básicamente en todos los juegos se usan así. La ñ sigue siendo el mismo botón dependiendo de su sistema operativo. Si está en español, por default lo va a leer como una letra ñ. Sus medidas aproximadamente, para que se den una idea, de 29 centímetros de largo y 10 centímetros de ancho. Y la verdad no me pregunten por qué estoy haciendo esto, simplemente quiero demostrarles cómo queda emonada la cubierta antipolvo en el teclado. Cuenta con unas cuantas keycaps para que la cambien, la personalicen a su manera. Son de color rojo, por lo que la combinación de colores va a quedar entre púrpura y rojo, pero de todas maneras ahorita les enseño. Esto que ven aquí es el cable de datos USB tipo C. Las dos entradas vienen cubiertas con un plástico para evitar el polvo y todas esas cosas. Como todos estos tipos de teclados, viene con su respectivo extractor de keycaps. Seguramente ya han visto muchos parecidos a este, pero bueno, trae uno igual. El diseño de este teclado son 61 teclas con interruptores Gateron amarillos. Algo que caracteriza a los Gateron amarillos son sus 35 gramos de fuerza de actuación lineales. Es decir, se va a sentir súper ligero y suave al momento de apretar la tecla. Y por lo que leí, nos garantiza un tiempo de vida útil de aproximadamente 50 millones de clics. Que sé que no van a tener la cuenta de cuántas veces tocan una tecla, pero para darles un poco mejor la aproximación de en cuanto a tiempo y fuera de broma, son casi 40 años que se supone que debería de durar el clic con este tipo de switches. Las teclas están fabricadas con un 85% de PVT y son moldeadas por la inyección de dos colores. ¿Para qué? Pues simplemente para que se vean bien y no se desvanezca con el tiempo el color de la tecla. Pero este es un ligero inconveniente para el momento de usarlo con las luces RGB, ya que no van a destacar tanto porque se va a opacar la luz. Por la parte trasera que tenemos, tiene gomas antideslizantes, las pueden ver aquí si es que logro enfocar. Y aparte tiene las patas traseras para que se eleve el teclado y quede inclinado, más alto, más bajo, dependiendo del gusto de cada quien. Algo que me causó mucha curiosidad aquí fue que tiene dos niveles.
una pata pequeña y otra que es un poco más larga para que quede todavía más alto. No necesita para nada de cables, únicamente para la recarga, ya que funciona vía Bluetooth 5.0. O sea, al hablar del 5.0 nos promete una conexión más estable, va a tener mayor alcance, mucho más veloz. Y bueno, otro dato de este teclado es que puede memorizar 3 dispositivos Bluetooth y es compatible con computadoras de escritorio, con portátiles, teléfonos móviles, tabletas. Y ya no sé qué más decir, pero todo eso. Ahora, para prenderlo es directamente el botón de atrás y así es como luce, como que corre una luz azul por todo el teclado y empieza a parpadear la tecla E. Para conectarlo con el Bluetooth hay que dejar presionado la tecla función más esta E y va a cambiar el parpadeo constante de la luz. Aquí hacemos la conexión directa a Bluetooth y listo, ya quedó, pueden empezar a usar. Les voy a dejar las pruebas de que sí escribe y todo funciona correctamente. Para encender las luces RGB, lo único que hay que presionar es la tecla función más la tecla L. Para cambiar cada uno de los diferentes tipos de iluminación es la función más Enter. Se van a encontrar con, me parece, 10 tipos de iluminación. Cada una tiene un patrón diferente, lo pueden ir probando. Aquí les dejo una pequeña muestra. En cuanto a la batería, según esto, es una batería de litio. Que ojo con este dato, si se mantiene con las luces de fondo apagadas puede durar hasta 90 horas. No lo sé, no he usado 90 horas como para corroborarle esta información. Pero lógicamente que si tienen las luces RGB prendidas todo el tiempo y está desconectado el teclado, va a durar mucho menos la batería del teclado. Algunos de los atajos que ya trae es la función más la C que abre la calculadora. Luego la función con el símbolo de mayor va a subir el volumen, el de menor pues lo va a bajar. Y con la función M van a poder mutear el sonido. También la función P es la impresión de pantalla para que le hagan la captura cuando lo requieran. Se lo muestro aquí, el control V lógicamente me la va a pegar, o sea aquí en Word, pero pueden ver cómo se hizo la impresión de pantalla. Y bueno, eso es todo por el video de hoy, espero que les hayan gustado. Ya saben que yo no los obligo a comprar ningún producto. Estoy mostrando la calidad con el cual viene, por si es que alguien está interesado en este tipo de teclados. Pues esta es una opción más para que la revisen, cualquier cosa pues ya saben. El link va a estar en la descripción del video con un código de descuento. Y bueno, eso es todo, nos vemos en un próximo video. No olvides dejar tu like, tu dislike si no te gustó. Cualquier cosa es bien aceptada aquí. Y los comentarios estarán pendientes de todos ellos, ya lo saben. Un beso, cuídense, adiós.